Cumpangius, amigus, ascurtai u' pagheddu, oi seus innoi totus impari poita ca dopeus decidi una cosa meda importanti, dopeus sceberai ses candidaus contzilleris a is eletzionis comunalis chi s'ant a tenni a s'acabari 'e s'atongiu. Su presidenti at pentzau de sceberai custus nomis, Licheri Zandantiogu, Piras Ercolino, Sanna Efisio, Massa Antoni Congia, Massole Luigi, Sanna Antoni Nieddu. Ita ndi pentzais? Donu su fueddu a su presidenti. Insaras cumpangius, biu chi eus sceberau is candidaus po is eletzionis comunalis, immoi ia bolli fai una cosa, m'iat a praxi impari a bosatrus, impari a custa bandiera chi nc'est a pabas cosa mia, sa bandiera chi est stetia su simbulu in sa guerra de su quindixi dixiotu de sa Brigada 'e Sassari e sa bandiera chi est de su Partidu Sardu de Atzioni, m'iat a praxi a inaugurai sa sedi sa sedi de su partidu de Frùmini Maggiori. De oi, de immoi innantis, sardistas po sempri.